Tumakder tayo. Dakay amin na tattao, agdaydayaw kayo iti Diyos, ket agderi kayo. Ikan tayo iti dayag tinagan na, idaton nyo tinaglorya na pagdaydayaw ken kuana. Kunayo iti Dios, nakaskas daw dagiti aramid mo, nabilag ti panakabalin mo, agkurno si bubuteng ken kada iti kabusor mo. Agrukbab ken ka dagiti amin nga adda iti daga, agkantada kadagiti pagdaydayaw ken ka, agkantada kadagiti pagdaydayaw itinagan mo. Umayo kitaen dagiti inaramid ti Dios, nakaskas daw dagiti gapuanan na iti matang dagiti tattao. Pinagbalin nati taaw ang magaadaga, ang nagnaan dagiti kapunan mi, sadyay nagrag-ukam iti inaramid na. Agturay nga agnanayon babaen ti panakabalin na, ket di naisina dagiti matana kadagiti pagilian, awan kumati tumakdera bumusor ken kuana. Dakay amin na pagilyan, agdaydayaw kay iti Diyos tayo, ti panakaydaydayaw na idir iyo, inaywanan na ti biyag tayo, kat di na impalubos amatnag tayo. O Diyos, sinuot na kami, ginuguran na kami kasi ti pirak, impalubos mo ang may palabog kami, nadagsen timpabaklay mo kada kami. Binayam dagiti kabusor ang mga ibadek kada kami, apoy ken layos ti naglasatan mi, ngamin pa na kami iti awan, pakananuan mi. Agtakdera kari ni Jesu Kristo, iti agnanayon ni daydayaw ko, gloria jay kang atwantikan kantag, agtakdera kiti karina. Agtakdera ti karini Kristo kanya, agtakdera ti karina kanya, agtakdera kari ni Jesu Kristo, uray umay ti bagyo jakag danag, dapot sa uti Diyos ang baligiyak, agtakdera kiti karina. Agtakdera ti karini Kristo kanya, agtakdera ti karina kanya, agtakdera kari ni Jesu Kristo, tayo suna sinayat tunay, inaldawit at paligi kanyak, agtakdera kiti karina. Agtakdera ti karini Kristo kanya, agtakdera ti karina kanya, agtakdera karini Jesu Kristo. Ken ti barukong na ginanak, agtakdera kiti karina. Agtakdera ti karini Kristo kanya, agtakdera ti karina kanya. Agkararag tayo. Diyos ti biyag, Diyos ti ayat, ken Diyos ti kinaimbag, sikati kanayon akamang mi. Agyaman kami ken kaapo ti agtultuloy a panarabay mo kada kami, itinapalabas ngal daw ken iti daytoy a kanito. Ket agtuloy kami nga agrukbab ken mangidaydayaw tinasantuan nanagan mo. Sika kadi apo ti makikatugaw ti nagbabaitan ti tunggal maysa kada kami, ket ipaay mo ti panakadalos tapno dagiti nga sasaom, ket may karida kada kami. Ulutam tinaindagaan na bibig ta dipem isong aramatem iti daytoy a bigat. O Diyos, pakawanan na kami, kadagiti anyaman nga naglabsingan mi ken ka, ken iti pada mi nga tao. Daytoy iti si papakong babadawatan mi, tinagan ni Jesus.
Amen. Jesus, oh Jesus, then came thou what me. Jesus, oh Jesus, then came thou what me. Amen. Agtugaw tayo. Good morning! Yun, ang lakas no kasano kapig sa jay timog ko, kas di matiris pig sa tiri sumbat yun tata. Madayaw ti Apo ti presensya sa magtukal may isa kada tayo kakabsat. Kada kayo nga ti online, good morning po sa inyo. Ni Apo Dios ti may dayaw iti kaaddayo makipagmaymay sa ati panagdaydayaw uray no iti online. Ngem kas ti kanayon ko ibagbagha, how I wish nga makita kayo ditoy. Ken kadagiti adda di balasi taaw. Agyaman kami iti panakipagdaydayaw yo kada kami ditoy Nax United Methodist Church Ilocano Worship Service. Sapay ta no agbakasyon kayo ditoy Pilipinas, agkikita tayo ditoy Nax. Addo dagiti adday jay Italy, jay Roma, Canada, US, adda pa jay Inglaterra. Makita ka dagiti nagnagan dagiti agom-comment ni amok daytoy, dayjay Roma daytoy, ni dayjay Italy daytoy. Adda mo dagiti ibaga watching from California. Sapay ta kaskunak intun agbakasyon kayo dito sa Pilipinas. How I wish to see you and to worship with you here in Nax United Methodist Church Ilocano service. Tapno saan lang via online. Kan ulit kada kayo nga dayti babalayo nagpintas ko man no sang sa kamay sa tayo ditoy uneg ti iglesia. Kasti ko na iti salmista, naragsakanak idi kinunada kanyak, intayon ijay balay iti Dios. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Wow, nagragsak ko man, no kas di Espiritu tayo, naragsakan na kidim bagala kanyak, intayon ijabalay iti Diyos. This, friends, daytoy, simbaan tayo, balay na po Diyos. Ni D.S. Revi, kunanay di healing night, Nax UMC is an outpost of heaven. Outpost of heaven. Kat no outpost ti langit, dahito iglesia tayo. Napo Diyos aday ditoy. Amen? Ay, di agong dala na kang... no, tinax MC kat outpost iti langit. Napo Diyos aday ditoy. Amen po ba doon? Amen. Kat no ni Apo Diyos aday ditoy, napalawlawan tayo kaligitang heles na. Amen? Kat da tayo, may ibilang tayo, may kari, nga agdayaw kenkwana. We who are in this worship service today, para sa mga bata, ay itinuring ng Diyos na karapat-dapat na sumamba sa Kanya kasama ang Kanyang mga anghel sapagkat si Jesus, ang Diyos, ay narito ngayon. And
Ti kararag ko kada kayo nga dati babalay na, sapay tamarik na yung ti presensya na po Diyos. Dita, si bayo ita. Madayaw ti apoy ti baligi iti morning prayers or no anniversary dawn prayer tayo. Manipod iti di Lunes aging ga itatay. Nagpintas nga kitain nga nagsublin ti daduma kamkameng tayo iti dawn prayer. Sapay tatunggal Domingo kada dawn prayer ad adu tupay. San lang nga via online o digiti face to face. Hangkang madanagan kakabsat nung masapa kay man nga umay at nga unag biyahe manipod pagtaingan nyo adda pamigat yo. Hanmi nga baybayan san na kayong baybayan ang mabisinan. Pakanan na tayo na po Diyos iti sa una, pakanan na tayo babaen kay iti parabor na. Ti ministry na po Diyos, na po Jesus, holistic, soul, body, and spirit. So, nabaligi, dahil siya 1 week dawn anniversary prayer, or no anniversary dawn prayers. Idi Huwebes, alas 6:30 ti Rabii, nabaligi dahil siya healing service tayo. It was a very powerful worship service. At the instant healing, ang napasamak ni Brother Dave Sansano, kunana, idi umay dito'y idi Huwebes kat agsakit na iti ramramay ti ima na. Siguro gaputi kinalakay mo ten. Nadaduma kanya ka, mangrugi pa'y sumakitin, how much more kanya na mo it. Ngamidi, kunana, idi during the healing service, napukaw, dahil sakit na iti ramramay na. Instant healing. Uray ka iti at dati online, at may isang dating estudyante nga pastor, DJ Isabela, ken kagayamak, kunana, thank you, na awat ko ti panakaagas ko during the worship, the healing service. Ken adapay da duman nagibaga nagtestimonyo diyan ti chat nga imimbagda. Wow. Imimbagda during the healing service. Agyaman tayo ka na po Diyos, ti panhibaon na ka ni D.S. Revi Marie Fajardo. Katintun Huwebes, ti Rabii, alas 6:30 dahi kakamsat, intun may nga Huwebes, una dahi ti Huwebes, iso ti revival service tayo. Kati church council pinili dato'y numo nga iso ti mangibingay ti mensahe intun revival service. Face to face mo dahi ti kakamsat, ken via online, Facebook ken YouTube. Sapay ta, suportaran tayo madla dahito nga service tayo, revival service. Ken intun October 16, anya ti mapasama kinton October 16, iso iti 124th church anniversary Sunday service tayo. 124 ang iglesia tayo kakabsat. Manipod iti maysa na abasit a grupo dagiti Pilipino a Metodista nagdaydayaw iti kalye Carriedo ken kalye Salcedo dagiti muna nga naganti Santa Cruz. Aging nga nagbalin nga Santa Cruz Tabernacle, ta tent. Aging nga nang rugin nga mabahangon ti maysa nga basit a kapilya, ken di makala aging nga na dayjay dakkel nga kapilya na bomba iti panawon dagiti Hapon di World War II ken na rebuild aging nga daditoy ada ti kastoy nga struktura tayo. So for the past 124 years,
we have been existing as a church. Ti tema tayo, ti daytoy tawon ket rev up. Learning from the past, revving up at present, producing fruitful disciples. Rev up. Anya kahit nasound ito di mo't no ada lugan tayo, if we have a vehicle, kung may motor tayo, di kaya sasakyan, kailangan munang magrevolusyon yung sasakyan, di ba, yung makina, upang ito'y tumakbo at tumakbo ito na mabilis. Yun pong kailangan natin. We need to rev up in order for us to move forward. We need to rev up. Yan po yung tema natin. At masapol nga maadal tayo, wano maleksyon tayo, manipod tin na palabas, agrevolusyon tayo, we need to rev up at present, tapno makaproduce tayo kay tin na bunga nga adalan. Yun po tema natin. Rev up, learning from the past, revving up at present, producing fruitful disciples. Intun umay a Domingo, ti service ay kakabsat kat joint worship service, anniversary service, 9:30 itagsapa. 9:30 itagsapa, ti service sayo. Awan ti Lucano, awan ti Contemporary, no digit di joint worship service ito, anniversary Sunday service sayo. Sapay tagkikita tayo to amin intun Domingo. Iti dayto nga joint worship service. Ti speaker tayo kat ni Reverend Benerag Tarap. Dati nga DS tayo ito Metro Manila ni DS Bener. May samot a kandidato para obispo. Libre nga promotion Sapay tagkikita tayo. Ulit ay sapay tagkikita tayo amin ito Domingo. 9:30 itagsapa. 23 Anyati 23 iso iti latest Sunday tayo. October 23 will be our latest Sunday. Kati speaker tayo ti Lucano kat ni Judge Edwin Larida Jr. Sapay tagkikita tayo tumadlahat ti dayta ngal daw. Ti tema kat rise up and reveal. Rise up and reveal God's good news. Rise up and reveal God's word. Happy birthday! Siya sino dagiti agkasangay iti daytoy alawas. Siyempre, uray no nay kararagan tayo di Domingon, kanay kararagan tayo di Kalman, ulitan tayo kablaawan ni Victoria. Amuyo, naapay nga kayat ko nga ulitin nga igrit iso na gusto ak dahil inaramid na di Kalmang kahit. Imbes nga nagsagana, nang tedda, isot nang ibaga, magpakain na lang tayo sa mga tao sa kalye. Agpakantay lang kayo tita tao ti kalsada. Teacher Ethel, Marlene, mano nga food packs ti na i-distribute tayo di Kalman? 258. Nagiwaras tayo iti Kalman iti 258 nga food packs. Manipod ditoy aglawlaw aging ka ijeloton. Ken nagliikos kami ditoy ditoy San Lazaro Hospital, Fabella, ken ditoy Rizal Avenue. Di mi nga ipinta ti kinaragsak dagiti tao iti kalsada nga makaawat ti makan. Kakabsat nagpintas no amin tayo agkasangay ket no from time to time adda kasdi nga aramid tayo. Malaksit ti sagana tayo ti pagtangan tayo wano ti grupo tayo adda met ti ganwat tayo kumanga agpakan kay iti adda iti kalsada dagiti tattao nga awan ti regular nga makanda. Dayjay ti rugi iti
Meals on Wheels ti Iglesia tayo. Congratulations, kakabsat, for the start of the Meals on Wheels of NACS United Methodist Church after pandemic or post-pandemic Meals on Wheels. So, happy birthday ulit, Victoria. Ken kaligiti kasangay, manipod ita aging gayin to October 15. Esperanza Celestino, Marilyn Go, Ramil Marie Boho, Oliver Valencia, Zara Lynn Feliciano, Llewellyn Feliciano, Abraham Lenmart Santos, Wilbert Andres, Yancy Fuertes, Jen Consunhi, Stanley Inventado, Remedios Consunhi, Aida Desler, Raiza May Orfiano, Jelen Grace Lata, Kailin Dennis Velasco, Lori Lee Diego. Ken itatam langal daw ti kasangay ni Mother Edna Galinato. Siyempre ni Marlene tatamad langal daw. Adda kanina iti daduma pa yung kasangay ti daytoy alawas nga adda ditoy. Meron pa bang ibang mga nagdiriwan ng kanang kaarawan sa linggong ito na narito ngayon? Pwede po bang pumunta kayo dito sa harap? Ba, yung mga celebrant sa araw na tong nandito. Si kapatid ng Marlene 60, ay binuking ko na. Dual citizen na siya ngayon. Si Mother naman, 67. 7 years ang agwat nila. Ang panalangin ko po para sa inyo, my prayers for you is that may God continue to strengthen you, touch and heal you. Ni Marlene, kunana pastor, nagaduti agas ngayon tada kanya, kunana din nagpa-check up. Tati may isang don't prayer kat ni bigla nga natumba. Sayang kunami lakit no ginawin. Nabandog lagayam. May God bless you, strengthen you, touch and heal you totally from all your sickness. And may He grant you your heart's desire. Can we just extend our hands toward them now and let us pray for them? Let us pray. Agyaman kami ken ka, O Dios, apo ko manubot mi. Gubuhayan iti biyag, kired ken salunat. At to'y dagito'y duwang anak mo, kadwami ida iti daytoy ngaldaw, apan nagdagdayaw. Ken iti daytoy medlang aldaw, rambakan dati kasangay da. Bendisyonam kadida, salwadam ida, aywanam ida, paraburam ida. Agasam ida kay giti amin nasakit da. Denggem dagiti kararag da. Bendisyonam mo't wapo, ti pamilya da. Amo mo wapo no kasano ti panagserbi dagiti anak mo kan ka. Amo mo Dios kasanot panagayat dagiti anak mo. Iti iglesyam ken kaligiti trabahador mo ken kay iti tattaom. Padayawam kaditi pamati da ken panagayat da wapo. Baben iti panang sumbat mo kay iti karkararagda. Palugodam kadi wapo. Ti pamati da ken ka. O Dios, kasakadi mo taramidem kay iti amin nga anak mo ngagkasanghay ti daytoy alawas. We declare blessings upon blessings to them. Healing upon them. Breakthrough upon breakthrough. Kaligiti amin ngagkasangay. Ken kay iti aggangay ti anniversary ti kalaysada para buramot ida. Benediction nam ti
ayan ayat dati may sa kan may sa badisyon nam ti pamilyada. Mamisan pa iwapo kas may sa iglesia, we declare blessing to those who are celebrating their wedding anniversaries and to our birthday celebrants. In your name, O Christ. Amen. Amen. Sumango kay ti kongregasyon. Kantaan tayo man ti birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Talaga naman. Ti may basa ket maadaw iti libro ti Jeremias, manipod iti kapitulo 29, iti bersikulo 1 sa tay umalis iti 4 aging gati 7 ket kastoy ti mabasa. Nagsuratak kadagiti pangulo anay kuyog kadagiti balod, kadagiti papadi, profeta ken amin nga impanaw ni Ari Nebukadnesar ije Jerusalem, ket impan na ida kas balod ije Babilonia. Kunati apo ang manakabalin amin na Diyos, Israel kadagiti amin na tattao ngayon palubos na ngayon panaw ni Nebukadnesar ije Jerusalem, ket impan na kasbalod ije Babilonia. Agbalay kayo ket agsimpa kayo, agmula kayo ket kaneniyo ti maapit yo. Mga sawa ken aganak kayo, kalpasan na pangasawaen yo dagiti anak yo tapno aganak damet. Umado kayo kuma. Diyo ipalubos a bumasit ti bilang yo. Agserbi kayo iti pagimbagan dagiti syudad anang ipanak kada kayo akas balod. Agkararag kayo kanyak, amay paay kadakwada, agsipod tano narangay dagitoy a syudad, narangay kay tumet. Ti sao ti apo. Agyaman tayo iti Diyos. Dalan ko kan lawag ti pagnak ti saom ti silaw ti dalan ko kan lawag ti pagnak. Ti Ebanghelyo segun ken San Lucas. Bayat iti panagturong ni Jesus sa Jerusalem, nagnai iti nagbedengan ti Samaria ken Galilea. Idi sumungsungad ti may sa abaryo, sinabat ti 10 a lalaki nga agkukutel. Nagtakderda iti adayo basit, ket impukaw da, Jesus, Maestro, kaasyan na kami. Nakita ida ni Jesus ket kinunana, inkayag pakita kaligiti papadi, idi adaday ti dalan na imbagandan. Apaman na nadlaw ti may sa kadakwada, ane imbaganen. Nagsubli anang idaydayaw iti Dios iti napig sa atimek. Nagparintumang ti sangwanan ni Jesus, ket nagyaman ken kuana. Samaritano daytoy a lalaki. Sanaya sa 10 dagiti napaimbag, kinuna ni Jesus. Sa dino ti ayan dagiti siyam, apay aday to'y laeng ganganaet ti nagsubli nga agyaman iti Dios. Kinuna ni Jesus kenkwana, tumagder ka ket agawid kan, pinaimbag na ka ti pamatim. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo.
sun shining down on me, where the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name. On the road marked with suffering, there is rain in the offering. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. His love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. When peace like a river
Thank you, virtual choir. Kakabsat. Ayun, nakita ni Daniel. Panawin mo ito nga rugyanan tayo nga i-organize ti Ilocano Choir. Gapuna, dagiti so amin nga interesado makipagpaset iti Ilocano Choir, maawis kayo. Maawis kayo nga maki-join, makipagpaset iti NACS UMC Ilocano Choir. Saan nga kabailan ti chancel choir tayo nga manipod agsapa gingga iti tinga pangal daw ket isuda ti agkanta. Gapuna i-revive tayo ti Ilocano Choir tayo. Sakto, adtoy ni Daniel, kasarita tayo ton madamdama. Sakbay ti mensay kakabsat, ada napansin nyo kay iti kakadwa tayo dito'y panagdaydayaw tayo? I-welcome nga natin ulit yung mga bata at kabataan. Pwede ba kayong tumayo, mga iho, mga iha? Ayan. For the second Sunday, kasama natin sila. At may mga bago ngayon, ha? Brother June? May bago tayong mga kasama ngayon. Sige, upo na kayo, mga iho, mga iha. At mas marami pa yan. Ano kay Jim? Mas marami pa yan. Ganun din. Eto, kilalang kilala ko nanay nito eh. Diakonisa ang nanay niya. Na destino sa Ilocos to. Na destino actually sa Salcedo, UMC. Ang nanay niya. Ang tawag namin sa kanya noon eh, Miss Sideview. I-welcome natin si kapatid na Herlin Asiki Lazona. Herlin? Ayan. Anak siya ni Diakonesa Gina. Manipod ti San Roque, UMC, San Roque, San Manuel, Pangasinan. Aday sunod to'y Metro Manila ta agri-review para iti engineering board exam. Welcome, Herlin. Dahil naudi nga in kararagan tayo nga nag-review iti mechanical engineering board exam kas na kada kayo di nakapasa. Kitagyamyaman iti panikarkararag taken kwa na. Nagsublin ijay Quirino, tataga Quirino isuna. Itata, iraman tayo, iti karkararag tayo ni Herlin, tapno makapasa iti engineering board exam. Ano Herlin? Sapay tat di Domingo makadwada ka, tapno ka na, makadwada ka iti panagkarkararag. Dito'y NACS, United Methodist Church. Kasamot kakabsat nga, inton Sabado, maangay iti prayer conference ijay Grace UMC. Dagiti amin nga mayat ngagbaling intercessor ka dagiti kayat na iti makitipon ti daytoy nga prayer conference, agatendar ti daytoy nga prayer conference, maawis kayo ijay Grace UMC. Oras iti alas 8 at datay kumadiyayen para iti daytoy nga prayer conference. Ti baro nga isusumbat or the new response. Daytoy ti tema tayo ti daytoy a Domingo. New response. Kakabsat, ti leksyon tayo ti daytoy a Domingo
manipod iti ebanghelyo, saritaan na, dituyak tapno, ni diya nga nakita, diya makita na Ate Demi. Ate Demi, mabaling ka di nga, umalis ka ba si dititinga, uno likod. Yan. Nalingdan ka ti poste eh. Kahit ko kung makita kay amin. Napimpintas, ada eye to eye contact. Tileksyon tayo manipot ti Ebanghelyo kakabsat, saritain nati kapadasan ni Jesus, idi ngagdaldalyasat isuna, mapan iti sumarunong nga destino na. Uno mapan iti sumarunong nga pagi surwan na, pagsermonan na, ken pangagasan na. Katitidalan, imasidag kan kwa na, though at around 6 feet, ti kadayuda, ti sangapulo alalaking agkukutel. He was approached by 10 men who were sick of leprosy. At least 6 feet. Idi nga medyo asidagdan, ti teksto kinuna na, si Marding da, nagtarnarayket, nagpukaw da, Jesus, maasi ka kada kami. Jesus, have mercy on us. Jesus, agasan na kami. Heal us. Actually, the Greek word nga nang usar ditoy, ket saan lang nga panangagas ti daw-dawaten da. The Greek word used here is sodzo. Sodzo. Dadya ti Griego, ana usar ti daytoy, heal us. Ket no kitain tayo, dadya Griego saong sodzo, ket kayat na sawen, saan lang nga panangagas no di isalakan na kami. They were actually shouting, Jesus, save us. Jesus, isalakan na kami, manipod iti daytoy asakit mi. Jesus, isalakan na kami, manipod iti panakaoy-uyaw mi. Jesus, isalakan na kami, manipod iti panakaililiw mi, iti pamilya mi. Jesus, isalakan na kami, manipod iti panangidadadanas da kala kami. Dahil ti kayat na sa uwan, dahil karagda, uno request da kan Jesus. Jesus, save us. Ngam dagiti, na translation ngamin, iti English, Ilocano, Tagalog, Cebuano, Bisaya, Pangasinan, kanda dumapay nga version ti Biblia, saan tayo nga maala, dayjay nga, kaya'y papanan na, dayjay, dawat, dagiti sa nga pulo alalaki. Makita tayo laing dayjay, no sublyanan tayo di original, apa na kay surat ti baro atulag, the Greek New Testament. So, this was the request of the 10 men who were sick of leprosy. They were shouting, Jesus, save us. Maasi ka kada kami, isalakan na kami, agasan na kami. Okay. Muna kitaan tayo. Sa nga pulo alalaki nga daan iti sakit, akukutel, wano leprosy. Kakabsat, nakakita kayo ka din iti tao, wano lalaki, wano babay nga, ada sakit na nga leprosy. Wano, iti TV laeng, wano pelikula. Nakakatakot di po ba? Bakit nakakatakot? Kasi yung talagang leprosy, unti-unting naaagnas yung katawan eh. Di da madmadlaw ni, naggayam di may isang ramay dan. Di da madmadlaw natnagan di may isang alapayag da.
Di da madmadlaw ni napingawan ng dadya agungda. Leprosy. Sige man. Kaya tsuka di nga sitgan da gitoy. Saan? Makaalis. Makaalis na ito eh. Gapuna, iti dahi di apanawon, aging ga ita, no timay sa atawa da sakit na nga leprosy, ma-isolate isuna. Iso gapuna nga adda dito'y Pilipinas, iti Tala Leprosarium, iti Caloocan, Tala Hospital. Ngem, na imimbagan dagiti tattao dagiti pasyente sa jay. Tapno dagiti Tala Hospital nagbalinan nga General Hospital. Ngem dagiti lugar iti Tala ti Caloocan leprosarium dagiti lugar dagiti ada leprosina ngem tata nagadun ti tattao sa jay. Ta imimbagdan. Ije kapilya tayo di jay, Tala UMC, that was originally established to be a church of the leprous. Tata, nagbalinan nga UMC, ket adda dagiti miyembro na nga biktima ti leprosy, imimbagdan, yung makitam ti resulta ti leprosy, ija bagida. Ada datay puted ti ramay na naggaduti pupuraw piglat iti bagida ngem imimbagdan. Agyaman tayo tada iglesia naipatakder para kadakwada. Idi nga masakit da pay. Ket aging gatata ta imimbagdan adda akameng ti iglesia. Ijay Palawan, adda leprosarium sa jay. May isa nga isla, talagang na-isolate da. At makaalis da nga rod. Idi panahon ni Jesus, dagiti adda sakit nga leprosy, ma-isolate da mat. Agsipot ta, may bilang da anarugit. May bilang tattao nga awanan iti gundaway da nga umimbag. Gapuna panaw da iti pamilyada. May panaw da iti komunidad. No adda, umasidig kadigitoy, no adda, tao nga umasidig. No da tao nga agsakit ti leprosy ket umasidig kay tao beyond 6 feet batunda isu naging kamatay. Just look at the social stigma of that sickness. Mauuyaw da kunada dagitoy nga tao nagbasol iti napalaus unay kanapo Dios gapuna nagsakit iti leprosy. Social and spiritual stigma. Saan da mabalinti sumurek iti sinagoga, iti templo? Napalaus unay ti iliwdan ti pamilyada. Matay da nga saan da pulos ang makita ti pamilyada, ken saan mo't ang makita ida ti pamilyada. Magpay ti COVID, at least sakbay nga makita da pay, uray da pula engen. Ngam dagitoy may parit nga pankitan ti pamilyada. And so when they heard that Jesus is passing by, they hurriedly approached Jesus and cried, "Jesus, have mercy on us. Jesus, save us." Isalakan na kami manipod iti
panakaibabain mi. Isalaka na kami, maniputi panakailiw mi, iti pamilya mi. Isalaka na kami, maniputi panangidadanas, panagiruruman, ti tao ka na kami. Agasan na kami. And this is the good news. When Jesus heard their cries, when Jesus heard their prayers, when Jesus heard their pleadings, Jesus said, "Go and present yourselves to the priest." Jesus has already answered their prayers. Inagasan na idan, nga masapol nga ipakita dati bagida dyan ti padi, no da padi, iso ti daan ti karbengan ang mangibaga nga daytoying at lalaki nga dati ada sakit nga leprosi ket tata imimbagen ket mabalinan ti agawi ja pamilya na, mabalinan ti makitipon manen kada tayo, mabalinan ti sumrek manen iti sinagoga wenno iti templo. Nadalos isunan. Uray no imimbag no saan nga indeklara ti padi ti relihiyon nga Judaismo nga linis daytoy saan na mabalin ti agsubli ti pamilya na. Gapuna masapol nga iparang na ti bagina iparang da ti bagida iti padi. They need to present themselves to the priest for the priest to declare that they are healed. So, by the words of Jesus, they were healed. Di napandan. Dardaras na napandan ti padi. Nadlaw da. Ni. Flawless na ako. Flawless na yung aking balat. Parang balat ng bagong panganak na bata. Kasla kudil iti kayanak ng ubing. Awan anya mga piglat na. Imimbagdan. Isulaeng, may sala kadakwada, tinagsubli ka ni Jesus. Idi, nakita na, nga imimbag iso na, tileksyon tayo ko na, nagdaydayaw iti Diyos, sinapol na ni Jesus, kat idi nakita na ni Jesus, nagparintumang iso na, iti sakaan na ni Jesus, ken nagyaman. Siputan tayo daytoy. Idi na kita na nga imimbag iso na, nagdaydayaw iti Diyos, nagparintumang iti sa kanan ni Jesus, dahil pa nagparintumang natin sa kanan ni Jesus, ipasimudaag natin panagdayaw na kan Jesus. It signifies worship. So, he worshiped God, he worshiped Jesus, and he gave thanks to Jesus. Or, he praised God, he worshiped Jesus, and he expressed his thanks to Jesus. Kakabsat, anya ti kahit nang ibaga kada tayo ti daytoy ngaldaw. When you receive a blessing, kapag tumanggap ka ng pagpapala, kapag ikaw ay pinagaling, kapag ikaw ay tumanggap ng kasagutan sa inyong panalangin, the proper response is praise, worship, and thanks. Ti rumbang aramidan tayo, ti may parabang aramidan tayo, no makaawat tayo ti parabor, no makaawat tayo ti pamedisyon, no makaawat tayo ti panakaagas, kat iso iti panagraami ti Diyos, panagdaydayaw, kanasuskan panagyaman. Praise, worship, and thanks. That is the proper response for every blessing that we receive. Ni Teacher Sharon, di ko na nga Sharon, tunggal Martes iti UKG, kunana, every gising is a blessing. Di mo every gising is a blessing. Tunggal makaring tayo, may isa pa mendisyon daya ti Diyos. Kat no makaring tayo tagsapa, kat kuna tayo nga, dayjay panagriing tayo, kat may isa bendisyon iti Apo, anyang ruti masapol nga ramitan tayo agsapa pailaang. We need to praise God. We need to worship Jesus. And we need to give thanks. There should be no other response. Praise, worship, and thanks.
praise, worship, and thanks. Ti karo na lang ang minudaduma, Apo, nakaawad dati parabor, nakaawad dati pamendisyon, imimbag da kayo tinasakit da. Malipatan da pa'y tagyaman ka na po Diyos. Malipatan da pa'y ti agdayaw ka na po Diyos. They tend to forget to worship, to praise, and to give thanks to the Lord. No, dagito bing kat maikanda dagit anak tayo, no adamang tad kadakwada iti kwartaw no makan, kat nakita tayo dayjay, anya ti baga tayo kadakwada, anya ti bagam, thank you po, sana ko na. No kasjay, ti isursuro tayo kadagito bing, sapay ko matakas diyang mataramiden tayo, no may papan ka na po Diyos. When we receive blessing from God, we should learn how to praise, we should learn how to worship, and we should learn how to give thanks. Tapno, kabayatan nga, bilbilangan tayo, dagiti parabor na po Diyos kada tayo, dagiti pamendisyon ti Diyos kada tayo, agtultuloy mo ti panagdaydayaw, panagrukbab tayo ken, panagyaman tayo ken kuana. Aging nga dinton mabili lang dagiti parabor nga inted ti Apo kada tayo, dinto meten nga maputput po, dinto magsarsardengin, iti panagdayaw, panagrukbab ken, panagyaman tayo. Aging nga ti panagyaman, panagdayaw ken panagrukbab will be a way of life. So that thanksgiving then will be thanks living. Thanks living. So that worship will be for life. So that praise will be for life. Tapno ko na tayo. I-declare tayo. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them two by two. Count your blessings, name them score by score, and it will surprise you, there are millions more. Aging gano, bilbilangan tayo, ni hanga makanay, apay sa gaysa, sagdudwa man langin, jak pa lang malpalpas, sag sangapulo, sag 20, sag 40, sag sangagasot, sagsang ribo, di ka pa'y lamalpas ngagbilbilang. Katunggal bilbilang ti parabor ti Dios, agyamyaman ka, agrukrukbab ka, kenkwana, agdaydayo ka, kenkwana. Ni milyonen, di ka pa'y nalpas. There are millions. There are million reasons for you, friends, to give thanks, to exalt Jesus, and to worship Jesus. Thanksgiving should be thanksgiving. Praise, worship should be for life. Kantaan tayo man dahil koro iti count your blessings. Muna Ilocano, and then kantaan tayo dahil alteration ti lyrics iti English. Teacher? Ti ayat na inkabilangen, Diyos tumunain kakitain, ti ayat na inkabilangen, nakala tumunain kakitain. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them two by two. Your blessings, name them two by two. Count your blessings, name them score by score, and it will surprise you, there are millions more. Teka, ulitin tayo man. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them two by two. Count your blessings, name them score by score, and it will surprise you, there are millions more. Come on, friends, let's declare that we have received millions of blessings from God. Ready?
Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them two by two. Count your blessings, name them score by score. And it will surprise you, there are millions more. My dear millionaires of Knox United Methodist Church, Ilocano Fellowship. My dear millionaires of Knox UMC, Ilocano Fellowship. Congratulations. God bless you. And make thanksgiving, thanksgiving. Make your praise and worship for life and a way of living. Good morning. God bless you all. Itati tiyempo na panangipaay tayo kadagiti sagsagot ken pagyaman tayo. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer up to you the sacrifices of thanksgiving. And we offer up to you the sacrifices of joy. Iti santuarium uapu, ited miti daton mi. Ited miken ka, O Diyos, daton na panagdayaw. Walipay miken ka, daton na napnuan panagyaman. Walipay miken ka, daton na napnuan ragsak. May samay. Iti santuarium uapo, ited miti daton mi. Ited miken ka, O Diyos, daton na panagdayaw. Walipay miken ka, daton na napnuan panagyaman. Walipay miken ka, daton na napnuan ragsak. Agkararag tayo. At tuyo Diyos, itatagmikan ka ti daton mi. Daton mi anapnuan panagyaman. Daton anapnuan iti ragsak. Imatangam ka dagitoy apo. Pasantum ka dagitoy daton mi. Bendisyonam dagiti anak mo, suda anang ipay ka dagitoy, agraman ka dakwada anang urnong ka dagitoy. Numanuman wapo ti inpaaydakan ka iti daytoy ngaldaw, isublim ka dakwada ti mamin gasot adaras. Unod adupay, agsipot ta daytoy ti pagatam ka na kami, ti agbiag iti biag aglaplapusanan. Tinagan mo Kristo. Amen. Apudno ka, Uday, Diyos
tiempo ken amin na parswa init bulan ken dagiti bituin tuy aglawlaw amin paneknekhanda ti kinapud numasiken ayat napud nu kaunay tunggalag sa pasimakitak ipay mo amin akasapulak napudno ka unay o Diyos kanyak. Kada kayo nga da personal nga intentions na iti Apo, kada kayo nga kahit natagyaman iti Diyos, maawis kayo nga may umasitek ken kuana iparintumang yo ti pagyaman ken dagiti karkararagyo ken kuana ket awaten nyo ti sungbat ti Apo kayo ti karkararagyo. Kada kayo nga daan iti sakit, umasideg kay ken kuana idatagyo dayta iti Apo ket agtaleg kayo at ti Apo agasan na dagiti nasakit yo. Ti Apo ipahin na ti sungbat kadi karkararag ken dawdawat yo. Ti Apo awaten na dagiti pagyaman yo. Madayaw ka o Dios, Apo kon manubot mi. Gubwayan iti biyag, gubwayan ti karadkad, bilag, ken salunat. At tuyo Apo dagiti nga anak mo, si papakumbabadang umasidagkan ka. Dawatag kadikan ka o Dios. Denggem kadi dagiti araraw da. Denggem kadi Apo dagiti karkararag da. Awatem kadi dagiti pagyaman da. Sagidem kadi da o Apo. Ket agasam dagiti nasakit da. Agasam kadida. O Dios, dawatagkan ka. Ipaay mo ti parabor iti panakaagas. Ito'y adipon mo. Kan iti daytoy nga ubing. Kas iparabaw ko ti imak iti ulo na. Let your healing power flow through him and within him, O Jesus. Touch him. Touch him, Jesus. Agyamanaken ka o Diyos. Agsipod ta si kati Diyos. Asida dengeg kaliti kararagmi. At tuyo Apo, dawatag mo. Agasam dagito sa amin nga dito ita. Agraman dagito dito online worship. Para buram ida. Denggem dagito araraw da. Ulitek manen denggem ter araraw da. Salaknibam ida. Aywanam ida. Kaligiti anda iti pagidaan. Gaputas anda nga makabangon. Gapu iti sakit da. Ulitek manen o Diyos. Ibangon mo ida. Papigsahem ida.
Dagiti nakapoy ti bagida. Dagiti tultulang da. Dagiti muscles da. Papigsami da. Papigsami da. Italag ko idakan ka. Italag ko matiglesia kan ka. Italag ko Tinax United Methodist Church kan ka wapo. Agturay ka tiglesia mi. Kasagturay ka itibiyag mi. Agyaman kami, maminsan pagyaman kami, kay iti sumbat, ti karkararag mi. Tinagan mo Kristo. Amen. Kakabsat ti Diyos na pudno unay kada tayo. Na pudno unay isuna kay ti karkarina kada tayo. In karina ada tayo ket paimbagan na. In karina ada tayo ket tulungan na. In karina ada tayo ket parang ayan na. Ket no in karina dayta in naramiden dayta kada tayo. He has promised and He will be faithful to His promises. For God's faithfulness is so great. Iukrad tayo nga ro dagiti nakulap tayo. Ket awatan tayo taglaplapusanan a parabor manipud ti Dios. Ti bendición ti Dios ited na sakbayam tawidan na santuan bendisyon iti Dios kanayon ited na ited na tunggal lumay ka ited na tunggal mapan ka mabigbig ko mati pusum bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Dios ited nat anak mo para burna ited nat apapom ti masakbayan tawidan na santuan bendisyon iti Dios kanayon ited na. Tinagan Tama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Kan amen. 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 Agkikita tayo amin sa Holy Club kakabsat para iti Sunday School tayo.